Бу курдук Олоҥхо дьиэтэ муода үрдүк сыанатыгар кубулуйда. Онус кылаас үөрэнээччитэ Марина Петрова тикпит таҥастара кэрэлэр, сиэдэрэйдэр. Кылаай биһи НПК-ларга кыттабыт, фестивалларга кыттабыт республиканскайдарга даҕаны, улуснайдарга даҕаны. Таһаам улахан фестивальбыт кыайыыта буоллаҕына гран-при буолар. Сияние Севера фестивальга кыайбыппыт. Марина үс сыл анараа өттүгэр Дьокуускайга Кэскил оҕо лааҕырыгар Айко студиятыгар сылдьан тигэргэ үөрэммитэ. Ол үөрэммит сатабылын билигин ситэ сайыннара сылдьарыттан чугас дьоно олус үөрэллэр. Эбээтэ Лидия Николаевна Марина иистэнэригэр үтүө сүбэһит көмө буолар. Үс коллекциялаахпын 2014 касталактиты диэн муустар пещераҕа үүнэр муустар тустарынан иккис коллекциям 2015-ке бохо шик диэн стиль мин ол хаамай ситиһиилээх коллекциям дии саныыбын уонна бу быһылга сирбэкэ диэн пальтолар. Бүгүҥҥү Уран умсулҕана диэн быыстапкаҕа Марина түһэрбит хаартыскалара, паннолара дьону сөхтөрдө. Маннык дьоҕурдаах уран кыыс сатабылын кыра кылаас оҕолоругар иҥэрэн кэрэҕэ уһуйа сылдьар. Би наһаа Маринаны убастыыбыт. Кини наһаа үчүгэйдик таныстарытыгар уонна бэйэлэрин үөрэнээччилэр наһаа үчүгэйдик үөрэтэр бу ол үөрэнээччилэр наһаа үчүгэйдик тигэллэр эмиэ кини курдук. Кини хаамарга үөрэтэр, ол үөрэҕин ыламмыт би онно улахан санаа кыттаммыт ситиһиилэр ылабыт. Марина маннык айылҕаттан бэриллибит кэрэхсэбиллээх дьарыгын өссө эбии сайыннара эһиил үөрэҕин бүтэрдэҕинэ дизайнер үөрэҕэр туттарса барыаҕа. Ньургуйаана Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.